Molweni, lo uthethayo nguAkhona. Kule ividiyo ke into endizawuyenza kuba ndiqinisekise ukuba ngaba ke isiphakathi salo nxantathu we-engile ngumphakathi ke we-hypotenuse. Phambi koba ndenza loo nto ke ndifuna ukuthi ndiqale ndicacisele ngamagama ambalwa endiza kuthi ndiqhubekeke ndiwasebenzise ngesiNgesi. I-circumcenter ke sisiphakathi sesangqa okanye kuthiwa malunga nesangqa. I-hypotenuse ke leli cala lide likanxantathu. I-perpendicular bisector yona ngumbindi, le ngulo mgca wahlula phakathi. Ize xa into kuthiwa iya-bisector ke loo nto inqumla icanda kubini. Ngoku ke mandiqhubeke ke ndithethe. Ukwenza loo nto ke ndizawuqala ndijonge i-perpendicular bisector, yile ke yohlulayo. Sendohlulile nantsi, ibona ndiyibhale ngomgca oyelo. Ize ke ngoku sithi ke ngoku le ncopho ke, incopho yi-point ngesiNgesi, sizawuthi ke ngu-O. Into esifuna uyenza ke sifuna ukuthi siqinisekise uba ngaba u-O lo yi-circumcenter, sisiphakathi esimalunga nesangqa. Apha ke kulo nxantathu enye into ke esizawuyithetha ukuthi ke u-M lo uba bufana ke no-BM unxantathu. Into esiza ukubonisa yona ukuthi ke zombini zino-90 degrees. Loo nto ke yenye yento ebonisa ukuthi ziyafana. Siyayazi ukuthi ke ziyafana. Futhi ke ngoku enye into ukuthi enye into ezifanisayo ukuba ke ziyabelana ngale angle u-B. Unxantathu ke lo u-ABC ngaba ngulo nxantathu omkhulu, aze ke ngoku azabe nezinye iikona ezilapha ngaphakathi. Masiyibhale phantsi ke le nto, sithi ke sinonxantathu u-OBM. Unxantathu wethu u-OBM uyafana nonxantathu u-ABC. Unxantathu u-OBM uyafana nonxantathu u-ABC. Lo nxantathu u-ABC ke ngulo umkhulu. Eyona nto incedayo ke kuba ii-ratios phakathi kweekona ke ziyangqinelana. Umzekelo, siyayazi ke uba i-ratio phakathi kuka-BM, la macala, eli cala u-BM, siyayazi uba i-ratio phambi ko-BM, phakathi kuka-BM, not phambi ko-BM, phakathi kuka u-BM no-BC, u-BM no-BC, la macala u-BC no-BM ngamacala ke azawulingana ne-ratio ye-hypotenuse. I-hypotenuse leli cala lide ke, u-BO no-BA ziyafana ke. Siyayazi ke i-ratio ka-BM uyoma ku-BC, u-BM licala lika-BC. I-ratio ke izawuba yihafu eyi-1, u-1 ophezu kuka-2. Le nto ke ngoku iyalingana nale. Umgama osuka ku-B uyotsho ku-M uyalingana nomgama osuka ku-B uyoma ku-C. U-BA ongaphezulu ka-BA, siyayazi uba sivele saxhaxha le nto, sizawuba nehafu ilingana no-BO ophezu kuka-BA. U-BA ophezu, uba uyaphindaphinda ke ngokuxwesileyo, ungavele uphindaphinde ngokuxwesileyo uthi u-BA ulingana no-2BO, okanye uthi ihafu eyi-1 BA ilingana no-BO. U-BO yihafu eyi-1 ka-AB, ka-BA. Obunye ubude ke u-AO iza kuba ngu-BA uthabathe ihafu enye, nayo ke loo nto ithetha ukuthi izawuba yihafu ka-BA. Le ndawo ke u-AO uza kuvumelana, uvumelana ke ngu-congruent ngesiNgesi no-OB. Sigqiba kuboniswa ukuba le perpendicular bisector apha yeyesiqingatha ke u-BC ixwesa. Kulo mgca umde walo nxantathu, i-hypotenuse wethu kwi-right angle kwisiphakathi salo mgca ke. Into esesiyibonile ukuthi u-O sisiphakathi sale hypotenuse, sisiphakathi se-hypotenuse, icanda phakathi kwe-hypotenuse. Loo nto ke ngokwayo inika umdla ke, kodwa sesiphinde sazi ke uba ihlala kwi-perpendicular bisector, ingumgama omnye ke welicala lisekugqibeleni. Siyazi ke kwakho uba ngaba u-OB uyalingana nokuphela kuka-O, uyalingana no-OC. Siphinde siyazi ke kwele nkcazelo yethu ukuthi uyaphinda ke alingane no-OB, aphinde alingane no-OA. Ukuba ngaba ke u-OB alingana no-OC, aphinde alingane ku-OA, loo nto izawuthetha ukuthi ke ngoku kunyanzelekile uba u-OC naye alingane no-OA. Okanye indlela yokucinga ngayo kukuba uthi le ndawo u-A ingumgama omnye kuzo zonke ezincopho zalo nxantathu. U-O uzawuba ngumgama omnye kuzo zonke ezikona zalo nxantathu wethu. Lo mgama ka-O uyoma ku-A, iza kuba ke i-circumradius yethu izawuba yile, ngulo mgama engumgama omnye, lo mgama usuka ku-O uyotsho ku-B. Siyayazi uba u-O ungumgama olinganayo kuwo wonke ezikona, kuzo zonke ezikona u-A, B no-C. Siyenye ke indlela yokuthi u-O yi-circumcenter yethu. I-circumcenter ke into emalunga ke nesiphakathi. Sesiqinisekile uba i-circumcenter ye-right angle ngumphakathi we-hypotenuse, icala elide lonxantathu wethu. Ize ke ngoku i-right angle yethu eyi-perpendicular bisector ngumphakathi wenxantathu.